Peb mus noj ntseg ua si. Hnub no a kaj zoo kawg li, cov nqig hav dej mas yuav ua npaws li sub. Ua, xyaw zaub tib si. Ua, tig zaub xyaw na. Lawv tej tus ntxim qab tshaj thiab lawm. Tsis nyog nej tuaj thiab mas yog. Tsis nyog mej mus plas plas ha. Tuaj noj ntseg, tuaj noj ntseg. Tuaj noj ntseg, tuaj noj ntseg, tuaj lawv cov ntseg tawb. Ib tug ntseg nyob tom tshav suab lawm. Nej twb tsis mus hu dej los dej twb yuav tas. Tuaj co ntxim ntxim ci thiab mas. Ntxim ci thiab yom. No muab npias hau xwb, kua npias hau ntseg xwb. Tsis hau dlej, muab npias hau xwb. Twb yuav haus los tseem muab npias hau ntseg xwb, tsis hau kua dlej, hau kua npias xwb. Tsis pum qej li. Ci qab npau roj txhe. Ci ob tshaiv. Hais du lug. Seb lub pab no noj. Nquag kuam nplai du lug. Cov no ces laj, cov no ces kees, cov no ces ci. Pab no noj qab qab. Mej puas pum nab qhuab qhuab? Los mej twb muab qhuab tag na. Pab no tuaj noj ntseg ib hnub tag ces lug mus tsev, npaj khoom rau saum tsheb tag, no ces peb tawm mus tsev lawm.